Acha hwnkhe Da Pohor nono kok thaisa thainwi swngnani muchung man ta. Tamo? Iko rwchapmungni twi rok ta. Do, sadi. Rwchapmungni haphorogo rwchapmung kaisa kusu rwchapmung rwchapjakya rok wngwi tongo, nini rwchapmung bwswk khe khwnatok. Hwnkhe abono nwng sai de man, ang sai khwna rwkhe sai mano, nwng bo rwchapmung hwnkhe swngnaidi ta, mane belai khwnatokjago ang rwchapmungno. Bo rwchapmung? Rwchapmung hwnkha hwnkhe, Sikila bwkha mani abo goliwi thanai mani, mane kokthairok sabo swnamkha ba lyric rok sabo swikha, composition rok sabo khaikha, mane jotono angno. O, mane nwng tini o mane rwchapmano muitu mankha ta? Muitu mankha ta, mane o rwchapmano ang khub kha nangjago. Omo nwng je duet rwchapmani, chini bukhuk Sriti bai na? Smriti bai ta? Acha, mane ang belai khwnatokjak o rwchapmungno. O rwchapmungno abono kaisa, waisa swk waini waitham live perform nukha, phiya tabuk taisa nainani muchung phiru ta. Nwng muitu kha, o rwchapmano ang rwchapbai balokha. Program rok hai da. Kwchang swkang mosa hain, hain chumui ma phaisu. Hwnkha hwnkhe abono tak iko chini bwskango tring bisi kwtal rok tongo ba, hwnkhe aphuru rogo mo nini khuktwi kisa khwnai mankha hwnkhe belai kha kwchangnai hwnmani kok ta. O rwchapmungno. Rwchap di hwnma kok sale. O rwchapmungno. Bahai rwchapjagan bwla. To sikla sikla rokni rwchapmung. Bono bai rok thai ko. O khapangni twi laini bangkha, mara kokthai tong bwla rona. O kokthai rokno, lyric rokno khub. To ang to tabuk to sikla liya, hwnkhe mo hai rwchapmung rokno rwchabwi bo tur gothokno gothokya hinwi rok rwchapjaya ta ang khe. Aw, aw. Abo bo thik no, wansukmani tok. Hwnkhe rwchap khwna na kisa? Kisisa hendre kisa khwna rwgadi do. Kisa ya, kisa rwchapmano, ai kisa kwbangkha rwchapmano. Do, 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 kok ri aw, jora bo tongma ba. Miya twi gana phadi, tha sound khwna glak. Okay. Sikila bwkha, nono kha rwkha, goliwi thangnai khale. Muitu nono mankha o. Wah. Nono karwi tongnani. Uff. Wansukna naya khale sikila bwkha. Nwng le siliyana ani hamjakma, sari kwlai khe khale kuphungo. Bwkhani kokno sabono aha sawi bahamlang sinani, hamjago hwnlai mano tangwi uphilnani naya. Wah. Goliwi thangnai khale. Muitu nono mankha o. Tak tong tong tong. Kwthang tongsa nono hamjaknai. Abo tang swngo. Khapangni twi langi baikha, aha, hamjak sidi ani khano. Hambai, aswk swng, aswk muitu maliya. Okay. Belai belai hambai Da Pohor. Hambai.